Rhaid i mi ysgrifennu'r ddarlith hon cyn cyhoeddi ystadegau'r cyfrifiad a fu'r llynedd ar y Cymru Cymraeg yng Nghymru. Mi ragdybiaf y bydd y ffigurau a gyhoeddir cyn hir yn sioc ac yn siom i'r rheini ohonom sy'n ystyried nad Cymru fydd Cymru heb Gymraeg. Mi ragdybiaf hefyd y bydd terfyn ar y Gymraeg yn iaith fyw, ond parhau'r tueddiad presennol tua dechrau'r 11th ganrif ar 20, a rhoi bod dynion ar gael yn Ynys Prydain y pryd hynny. Dyna felly lwyddo o'r diwedd y polisi, a osodwyd y nod i Lywodraeth Loegr yng Nghymru yn ymesur a eilwyr yn dde ddyfuno Cymru a Lloegr yn y flwyddyn 1536. Meddai Matthew Arnold ar olygydd ysgolion yn ei adroddiad blynyddol yn 1852. Sooner or later, the difference of language between Wales and England will probably be effaced, an event which is socially and politically so desirable. Beth synes i ddweud i gwir yn enwedig ar ôl bod mewn llefydd fel yswistir, pa mor absennol oedd y Gymraeg. Mi'n cofio tro cyntaf i weld Cymraeg oedd yn Sampagan, ble o'n hysbysebu hufen iâ. Neu rioed yn clywed am hufen iâ, ei sgrim o bab yn dweud. A wedyn yn gorwy'r ffactri lath fel un fach, a yn dweud i mewn ac allan yna fe. A wedyn benderfynodd y Llyfrgell Genedlaethol rhoi'r gair araf ar y ffordd lan y rhyw. A gofynodd rhywun i fi, why are they honouring the Australian Royal Air Force? As they RAF o'n nhw wedi deall fel. Whether in the country or among the furnaces, the Welsh element is never found at the top of the social scale. Equally in his new as in his old home, his language keeps him under the hedges, being one in which he can neither acquire nor communicate the necessary information. He is left to live in an underworld of his own, and the march of society goes completely over his head. A bobl yn pallu credu allech chi ffono yn Gymraeg. Ond yn Gymru yn gynnal bod telefon ond gan fod yn rhywbeth swyddogol Prydeinig, ond yn gallu'r cario negeseuon yn Saesneg. A byddech chi'n clywed bobl oedd fawr o Saesneg dan nhw, yn straffaglo i siarad Saesneg lawr y lein, oherwydd bod nhw'n meddwl mai dim ond Saesneg byddai'n gweithio. Bu cyfnewidiadau cymdeithasol a ruthrol yng Nghymru yn y chwarter canrif ddiwetha. Iaith ar encil yw'r Gymraeg mwyach. Iaith lleiafrif, a lleiafrif sydd eto'n lleihau. One of the things in school when you talk about the Welsh language, we were always divided, even in primary school. And in North Road, where we went to school at the time in primary school, there was a big wall in the middle, and the Welsh-speaking children and the English-speaking children were divided. And we used to more or less play football in the school against English against the Welsh. That's how it was. O'n i'n dysgu'r plant bach yma, 7 oed, i siarad Cymraeg, dysgu Cymraeg iddyn nhw, ac oedden nhw wrth eu bodd yn dysgu'r iaith. Ond wedyn am 2:30 pob dydd, oedden nhw'n gadael yr ysgol, ac oedden nhw'n clywed na gweld gair o Gymraeg, nes oedden nhw'n dod yn ôl i'r ysgol bore wedyn. Ac o'n i'n meddwl o'n i wedi bod yn rhoi gwersi ar y dref, a rhywbeth fel llythyrdy, dysgu llythyrdy iddyn nhw. Ac eto doedd y gair llythyrdy ddim i fyny ar y llythyrdau oedd o gwmpas Pontypridd o gwbl. A dyna pryd sylwedd olas i weld beth yw'r iws i fi ddysgu Cymraeg i'r plan bach yma. Os na ydyn nhw yn gweld yr iaith, ac os na ydyn nhw yn gallu chlywed ti. Nid estyn y Llywodraeth fus i achub lleiafrif sy'n mor politicaidd aneffeithiol. Mor druenus ni help, mor anabl yw amddiffyn ei hun ac yw'r lleiafrif Cymraeg yng Nghymru. Ystyriwch fater Cwm Tryweryn a Chapel Celyn. Pa achos a oedd i bobl Cymru wrth wynebu cynllun corfforaeth Lerpwl i foddi'r dyffryn a'r pentre a throi'r fro yn gronfa ddŵr i ddiwydiannau'r ddinas. Yr oedd y cynllun yn chwalu Cymdeithas Gymraeg Uniaeth
yn un o ardaloedd gwledig hanesyddol Meirion. Amddiffyn iaith, amddiffyn cymdeithas ydyw, amddiffyn cartrefi a teuluoedd. Heddiw, ni all Cymru fforddio chwalu cartrefu'r iaith Gymraeg. Maen nhw'n brin. Oedd yna deimlad ffyrnig iawn fod pob un ond un wedi bwrw pleidles i wrthsefyll Tryweryn a gwrthod Tryweryn, ac oedd hwnna ddim yn gwneud unrhyw synwyr. Oedd yn dangos mor ddiymarferth oedd Gymru i frwydro dros unrhyw fater o egwyddor. Ydy'r sefyllfa'n anobeithiol? Ydy, wrth gwrs, os bodlon nhw'n ni anobeithio. Does dim byd yn fwy cysurus nag anobeithio. Wedyn gall dyn fynd ymlaen i fwynhau byw. Y mae traddodiad politicaidd y canrifoedd. Y mae holl dueddiadau economaidd y dwthwn hwn yn erbyn parhad y Gymraeg. Ni all dim newid hynny, ond penderfyniad, ewyllus, brwydro, aberth, ymdrech. Fe ellir achub y Gymraeg. Y mae Cymru Gymraeg eto yn rhan go helaeth o ddeiar Cymru, ac nid yw'r lleiafrif eto yn gwbl ddibwys. Dengis esiampl Mr a Mrs Beasley sut y dylid mynd ati. Trwy 8 mlynedd ymdrech Mrs Beasley, un Cymro arall yn y dosbarth gwledig a ofynodd am bapur y dreth yn Gymraeg. Elerati o ddifri a heb anwadalu yw gwneud hyn amhosibl dwy'n ymlaen fusnes llywodraeth leol na busnes llywodraeth ganol heb y Gymraeg. Hawli ar fod papur y dreth yn Gymraeg neu yn Gymraeg a Saesneg. Mynnu fod pob gwys i lys yn Gymraeg. Nid polisi unigolion, un yma, un acw ar siawns mo hyn. Byddai gofyn i drefnu a symud o gam i gam gan roi rhybydd a rhoi amser i gyfnewidiadau. Polisi i fudiadwe. A'r mudiad hwnnw yn yr ardaloedd yma'r Gymraeg yn iaith lafar feunyddiol ynynt. Efallai dwedwch chi neellid hynny fydd. Na chyd fydd digon o Gymru i gytuno ac i drefnu'r beth yn ymgyrch o bwys a grym. Hwyrach eich bod yn iawn. Y cwbl a ddaliau i yw mae dyna'r unig fater politicaidd a mae'n werth i Gymro am boeni ag ef heddiw. Mi hwn yr anawstera. Byddai'n stormydd o bob cyfeiriad. Nid wyf yn gwadu na byddai cyfnod o gas ac erlyd a chynnen yn hytrach na'r cariad heddychol sydd modd amlwg y mywyd politicaidd Cymru heddiw. Ond, nid dim llai na chwildroad yw adfer yr iaith Gymraeg yng Nghymru. Trwy ddilliau chwildro yn unig y mae llwyddo. Efallai y dygau'r iaith hunan lywodraeth yn is-gil. Hwn i ddim. Mae'r iaith yn bwysicach na hunan lywodraeth. Yn fy marn i, pe geid unrhyw fath o hunan lywodraeth i Gymru cyn arddel ac arfer yr iaith Gymraeg yn iaith swyddogol, yn holl weinyddiad, yr awdurdodau lleol a gwladol yn y rhanbarthau Cymraeg o'n gwlad. Ni cheid mo honi'n iaith swyddogol o gwbl, a byddai tranc yr iaith yn gynt nag y bydd ei thranc hi dan lywodraeth Loegr. Oedd e'n ddigwyddiad bod Saunders Lewis yn dod i siarad ar genedl, ynddo? Ac oedd e wedi creu rhyw ysbryd newydd yn bobl ifanc, ac o'n i'n ifanc amser hynny. Gwrando ar y ddalus radio enwog, tynged yr iaith, a gwrando ar yr llais bach main yma, yn dweud drwy ddilliau, chwildro, mae llwyddo ac yn y blaen. Ac oedd hwnna'n apelio at ei raddau. A rhaid cofio hefyd bod dechrau a chanol y 60au oedd y cyfnod pan oedd mwy o bobl ifanc rhwng rhyw 19 a 20 yng Nghymru
Na fi oedd eriod cyn hynny, na si wedi bod eriod ar ôl hynny fi. O'n i'n baby boomers, yn o'n i. Ac wrth gwrs hefyd, o'n nhw'n symudol mewn ffordd bydden nhw ddim wedi bod i gymlynedd yn gynt. Chydig iawn oedd mewn cyrraedd car er enghraifft. Chydig iawn oedd a ffôn yn y tŷ. Wel, chi'n dod i gyfnod pan falle chi siarad ar y ffôn a'n trefnu bethau. Mae hwnna'n newid mawr iawn. Oedd lot o egni, oedd e fel y Big Bang fel petai, oedd chi. A lot o egni wedi cael ei ryddhau ac bethau eraill wedi tyfu. Ac wrth edrych yn ôl ac yn edrych ar y sefyllfa heddi, chi'n gweld bod popeth wedi digwydd, bron popeth wedi digwydd, yn y 60au. Oedd y cyfnod ymhlith myfyrwyr yn gyfnod eitha radicalaidd. Un peth, er enghraifft, o sôn am y cefndir protestgar, oedd yn y cyfnod ychydig cyn 1963, oedd yna gryn dipyn o protestio torfol wedi bod yng nghyswllt yr ymgyrch yn erbyn afogi niwclear. Yn arbennig felly, oedd yna gorff yn Lloegr yr enw o Pwyllgor Cant wedi dechrau cynnal protestiadau torfol. Felly doedd y math yna o protestio ddim yn gwbl newydd, roedd o yn rhywle yn y cefndir felly. Roedd rhaid fod yn ymwybodol o pethau digwydd yn America er enghraifft, roedd chi o bobl dion yn protestio. Dwi ddim yn cofio pryd oedd Martin Luther King, I Have a Dream, dwi'n siŵr. Ac oedd chi bobl fel Bob Dylan, Blowing in the Wind, roedden ni'n gwybod y cynnau yna. Felly roedd yna ysbryd gwrthryfelgar yn yr awyr. Dwi'n credu bod... Ond dim ond ar ôl mynd i Aberystwyth fi'n credu, nes i wir sylweddoli, bod yna Gymru arall i gael, chi'n gwybod? Oedd ti dod i gyfarfod y phobl so bob cwr y Gymru. A rhaid y tu allan i Gymru, tramor wrth gwrs y te. Ond wedyn, oedd ti dod i dadnabod pobl si Benfro, Gwynedd a gati a problemau, ac wedyn oedd ti'n teimlo wedyn, oedd ti'n yn hytrach na jyst rhan o Trefechan o'r ardal yma, bod ti'n rhan o ti'n nabod Cymru go iawn, yn teimlo pawb yn un teulu mawr, symud i'r un cyfeiriad, ynde. Roedd y coleg wedi chwarae Rhan bendant. Fel cylchfan, fel ganolfan i'r math yma o bobl. Oedd yn defnyddio eu pennau nhw am y tro cyntaf. Wel, fel dywedodd George Thomas yn mae yna rhywbeth yn yr awyr yn Aberystwyth sy'n troi bobl yn genedlaetholwyr. A wrth gwrs oedd Gareth Miles wedi cael gwys, achos bod o'n gwys yn Saesneg, achos bod o wedi gwrthod i'ch nabod hi, oedd o wedi cael noson o garchar. Mi ges i yn stopio gan Blisman yn gyrru beic ar hyd y prom yn Aberystwyth y merch ifanc ar y bar, a mae Blisman yn llanio'r cysgodion ac yn cymryd yn manylion ni ac yn dweud bosibylrwydd byddwn ni'n cael cyhyddo yn dwy'n cael bron yn nadon. Wel, roedd wedyn, o'n i'n meddwl, oedd efallai tasa hynny digwydd, fysa'r rhaid i mi ofyn, byswn ni yn gofyn am wys yn Gymraeg. Ac unwaith, ond oedd hyn wedi digwydd cyn y ddarlith radio, wedyn mae'n clywed y ddarlith radio, ac o'n i'n gwybod bod rhaid i mi wneud wedyn, chi'n gweld ydy. A dyma penderfynu, wel, mae rhaid i ni gael mwy o wision, a mae rhaid bod yna llawer iawn ohono ni yn cael nhw. Dim gwerth jyst un i wneud o rwan a un arall i wneud o nes ymlaen. Rhaid bod yna llawer ohono ni yn cael gwision yr un pryd yn Saesneg a bod nhw'n gwrtho rhoi gwision Cymraeg i ni, lle. Wel, o'n i lythyron mas i bawb oedd wedi dangos unrhyw fath o ddiddordeb. Oedd wedi bod yn y cyfarfod gwreiddiol yn Ysgol Ha Plaid Cymru yn Pontarddulais, a bobl wedi dod lan atoch chi wedyn a dweud, wel, pam chi'n wedi wneud yn byd to? Oedden ni yn Ysgol Ha ar y Blaid yn 62, a o'na grawd bach ohono ni wedi dod ynghyd. Oedden ni ddim yn cytuno'n llwyr amser hynny hefo polisi ar y Blaid. A oedd grawd bach ohono ni'n ynghyd, a penderfynu bod rhaid i ni wneud mwy dros yr iaith. So ni o mis Aws 1962, toc ar ôl darlith Saunders, hyd mis Chwefror 1963, heb wneud dim byd penodol, gan bod ni'n trio cael barn cyfreithwyr
cefnogaeth, allech chi ddweud, yr elfen mwy parchus. A penderfynu beth yn union yn ei mynd i wneud i fi, achos o'n i'n siŵr iawn. Swyddwch chi'n cael anna cant i droseddu'r un pryd. O'n i yna, oherwydd o'n i wedi cael llythyr gan John Davies, ysgrifennydd Cymdeithas yr Iaith, i ddod i Aberystwyth ar y diwrnod hwnnw. Achos roedd rhywbeth yn mynd i ddigwydd, ni ddim yn gwybod beth. Rhaid cofio hefyd, pryn o'n i'n gallu siarad Cymraeg. Ar y pryd, o'n i'n gallu cynnal sgwrs, ond o'n i ddim yn deall popeth ar y pryd. Ac o'n i'n byw yn Garthnewydd, gyda Harry Webb, Peter Measy, Neil Jenkins, a rai eithafwyr eraill. Ac roeddwn ni yna oherwydd roeddwn ni am greu stŵr. Roeddwn ni am herio yr heddlu mwyn cael gwys yn Gymraeg neu'n ddwyieithog. Dyna beth oedd amcan y peth, wrth gwrs. Doedd dim llawer o ots beth oedd yn mynd i ddigwydd, roeddwn ni yna i greu helynt. Yn y geia yna yn 63, yna oedd y geia gweitha ers degawdau, mae'n debyg, efo eirag yn y blaen. Ysgolion di cael a cwbl. Oedden ni wedi penderfynu rwan fysa ni yn mynd i fyny i Aberystwyth. Ond oedd yna broblem sut oedden ni'n mynd i fynd yn y pasiwn dywydd, chi'n gwybod. Ac o'n amryw o ardal Pont y Pridd a Merthyr wedi deud y basa nhw yn mynd i fyny. Ond oedden nhw methu mynd, a ni'n gwybod sut fysa mynd lly. O'n i wedi bod yn poeni'n ofnadwy yn meddwl, fyddai'n yn gallu mynd. O'n i hefyd yn poeni ac yr eitha nerfus wrth feddwl am y brotest, achos o'n i rioed i bod yn protestio o'r blaen. Wel, mi ddath long bws ohonon ni i lawr o Fangor, myfyrwyr o'r Brifysgol, neu Coleg y Brifysgol Fangor, fel oedd yr adeg honno, a rhai hefyd hun cefnogwyr o gylch Caernarfon felly. Os o'n i'n dweud, sy'n o'n i ddim bod ar ole gwmpas o 50 falle fwy ohonon ni wedi dod i lawr y diwrnod hwnnw. Dimlad eitha anifel oedd achos o'n i'n poeni beth o'n nhw'n meddwl gytre. Achos oedd y fam, fi shifftau ni am fam, ond bydde'n had, math o berson oedd yn had na, oedd e'n mor draddodiadol, bydde fe munud bod chi'n mynd i'w cwrdd, drewgwaith y dydd, sil, a gwisgo hat. A pam o'n i'n mynd heb hat, wel, oedd e just yn methu credu beth, oedd e'n just gwybod rhaid ti fynd â hat. A ni'n ffyr gwir, na, ti symud mlaen â'r os yma, gwisgo hat. A felly, oedd e'n geidwadol tu hwnt, dwi. Fyne'n mynd gyda dad, oedd yn ffotograffydd, ac yn cadw'r olwyn, oedd e wedi cael damwain, oedd e wedi torri esgwng gefen yn 1950. A so penwythnosau, a pan o'n i'n gallu, o'n i'n cymorthu fe, a so diwrnod na es i gydag e. A oedd e'n trwbwynt mawr yn y mywyd i. Y diwrnod agorodd yn llyged i.